Jadi aku mau channel buat slime, tapi ini tempatnya mana ya? Hai guys, welcome to my channel. Di video kali ini aku bakal membuat slime yang gampang dimainin. Jadi aku tadi udah kasih air sama sabun. Tinggal kita aduk sebentar. Kalian bisa lihat slime-nya. Oke. Dan video kali ini aku bakal membuat semua kalian terkejut ya. Sebentar. Kita aduk sampai ini agak lama sih guys. Tadi aku sampai di bawah dan aku diamkan, dia udah bisa tinggal dikit. Tapi warnanya begini videonya, kebanyakan air sih ini juga oke. Kalian jangan lupa like, subscribe dulu. Dan video kali ini aku bakal upload. Sebelumnya nih aku lagi semua pakai clear glue, jadi kalian bisa pakai ini tanpa gum ya guys. Bikinnya aku nggak biasa kalau bikin tuh pakai gum. Aku nggak biasa bikin slime pakai gum, ini pakai gum. Dan aku juga nggak biasa pakai slime egg. Bagi kalian yang nanya glycerin itu cara membuat gimana, glycerin itu tidak bisa dibuat sembarangan atau dibuat sendiri, itu nggak bisa. Dia hanya pelengkap bahan-bahan kosmetik, jadi kalian nggak bisa membuatnya dengan sembarangan. Nah ini juga aku tambah kristal, aku jadi kemarin slime-nya. Di video part 2 kita akan ketemu lagi. Bye bye.